Mae ni felly y gystadleuaeth fan hyn yn draddodiadol ar brynhawn dydd Iau ydy'r her rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr. Ac ar hyn o bryd ni gwylio Jake Bufton gyda'r bwyell a Lizzie Cole o Loegr yn cynrychioli gyda'r handpys ac yn cneifio yr oen yna wedi dengid yn bach ar hyn o bryd ac wedi creu chydig bach o broblem. Fel arfer, mae hon yn gystadleuaeth agos iawn yn cael ei ennill gan y cneifwyr, ond eleni maen nhw wedi gosod amodau chydig bach fwy heriol a swn i ddim yn synnu gweld y bwyellwyr yma yn dod i'r blaen. Gawn ni weld, mae Jake yn cael hwyl dda iawn ar hyn o bryd. Mae yna grefft eithriadol i'r busnes torri yma gyda'r bwyell. A Jake yn gorffen yn gyntaf yna. Lizzie, mae'r rhaid bod nhw wedi rhoi un o'r wyn gwyllta lawr y cefn yna iddi hi. Ac yn y cyfamser, cofiwch mae ras gyfnewid ydi hon, so da ni symud rwan i'r her nesa sydd gan Nina Pokoiski fan hyn. Ac mae hi eisoes fel yr ail fwyellydd tra bod Lizzie Cole yn dal yn ceisio gorffen yr oen cynta yna. Felly yn y ras gyfnewid mae ar hyn o bryd mae'r fwyellwyr yn rhagori. Does dim dwywaith am hynny. Dyna ni un dau allan â hi i Lizzie Cole a ffwrdd ni Susie Parish o Loegr ydy'r cneifiwr nesaf. Hi enilliodd gyda'r cneifio ac i weld y darlun ehangach, da chi'n gweld y Nina Pokoiski wrth i fan hyn nawr ac yn gweithio'n galed ar y pren yna. Mae hon yn grefft sydd yn ymddangos yn beryglus dros ben. Mae'r llafnau yna ar y fwyellu yn eithriadol o finiog. Dechreuwyr ydy'r rhain, mae'r rhain yn bobl newydd yma tro cyntaf ni weld y merched yma yn ymddangos ar y lefel yma o berfformio dwi'n credu, ond maen nhw wedi bod yn cystadlu lawr yn yr adran goedwigaeth y trwy'r dydd. 60 o gystadleuwyr rhyngwladol yn yr adran goedwigaeth yn torri'r coed yna ac yn arddangos i crefft ac yn creu adloniad. Susie Parish y fan hyn yn gwneud yn rhagorol o dda. Mae hi'n gneifwraig a hanner ac wedi bod yn fuddugol sawl gwaith yma yn y sioe, ond ar hyn o bryd rhyw 1 neu 2 o drawiadau sydd gen yn Nina Pokoiski ar ôl. Ie, ydy hi wedi orffen hwn. Cofiwch bod yna un bwyellydd ac un cneifiwr arall ar ôl. Susie Parish wedi gorffen yr oen yna. Fel mae Nina Pokoiski yn gorffen. Nadia ydi hon. Mae nhw'n dweud bod hi'n chwaer i Nina, ond da ni'n siŵr am hynny, ydy gwir faint o dynnu coes yna, ond beth bynnag, sbiwch ar y grefft fan hyn o gneifio. Ac mae hi, Tora Lambert, y tro yma, yn cystadlu, wedi dod yr holl ffordd o Awstralia ac yn barod i fwynhau'r achlysur yma yn y sioe fawr a chyfrannu i'r adloniant yma. Mae'r neuadd y canolfan gneifio meirio yma yn llawn unwaith eto a mae wyneber gynulleidfa deud y gwbl. Mae nhw'n chwerthu'n yn braf yn gweld y syniad yma ar waith. Fawr iawn i ddewis wrth yn yr oen y bryd. Mae Tora Lambert ar ochr ddwytha yr oen diwetha. So fawr iawn ar ôl chwaith gan Nadia. Ydy Nadia yn mynd i orffen yn gyda. Sbiwch, Tora Lambert lawr yr oen yna o ryw fymryn bach. Mae'r cneifwyr wedi curo'r bwyellwyr, ond mae'n agos dros ben eleni. Well...